Әрбір райондың өзінің мұйзамдары бар. Пацан мужик болады, а мужик уже пацан бола алмай. Сен аларға қаршы шықсаң, саға бүт бары қаршы шыға. Пожалуйста, жігіттер, пацан кесе барын қыла өргілі, пацанға жараша өрер. Братан, братаньо, буратиньо. Салам алейкум, ұл талаптан орматы туғандар, еш күн тұқпасын ұлай. Қанчын, бұштақ, ұмылаш керек, бұшмайбай. Қорқатты отасың, езерсік, бұт бұл? Бұт. Давай не бұт, е. Ұмылаш керек, сұйыл, сұйыла. Әй, сұндыр ауыз сазыр. Дәк шықпайсың. Тұтоқ. Тұтқайма. Не үгілесің өрт, шыңер папалауы. Ты знаешь, кто я такой? Дай в бок голову. А на ягода шара без голову, директор. Чем-то зару. Сізге кем керек еле?